E kore te Minita Whakawhanake Māori e kōkiri pokanoa i te pire mō te Rautaki Reo Māori hou e kīia nei ko Te Mātāwai, engari ka tahuri kē ia i te tuatahi ki te whakaemi whakaaro i ngā iwi me pēhea rā, me aha rā. Koirā te whakatau a Te Ururoa Flavell whai muri iho i te taiā niwhaniwha o ngā whakahē e pā ana ki taua pire rā. Kei a Heta Gardiner tēnei pūrongo. Te wero ki te Minita Whakawhanake Māori. Tēnā kia tirohia anō e ia, taihoa e whakamana, kia rongo rawa i ngā whakaaro o te ao Māori mō te reo. Kua roa a Tīmoti Karetū me ētahi atu mātanga reo rōpū reo hoki e perepere kōwhatu ana ki te kaupapa Te Mātāwai, ā, kei te rāngona aua auē. Kua puta te kōrero i te Minita Whakawhanake Māori e kore ia mō te whai poka noa i taua pire. Kua rongo ake te kōrero a Tīmoti, otirā o ētahi atu, nō reira tēnei wā kai te kōrerohia tērā, tērā whakaaro, kia noho tārewa, kia, kia āta, kia āta noho ki te āta wetewete i te hōhonutanga o Te Mātāwai i tōna āhua i tēnei wā. Ā, hei tā tēnei tohunga reo, Ehara i te mea ko Te Mātāwai noa te papa ki te taha reo Māori. Me whakatū pea tētahi wāhi e taea ai te āwhina atu te hunga pāpāho mai i te karere me te kāea, nā te mea he nui te hapa o te reo o wētahi o ngā kaipāpāho. Kei te whakaae atu ki tā wētahi e kōrero pēnā ana, engari ehara i te mea mā te moni tērā e whakatika. Ā, ko te Minita hoki tērā e wero ana ki tērā hunga. O te tikanga ia, ko te hunga e noho nei, e mahi nei i roto i te i tēnei mea o te mahi pāpāho, Kua mōhio tonu atu ki te kōrero Māori. Ā, mai atu i ngā raiti pīataata o te hunga pāpāho, tae noa ki ō tātou akomanga, he āhuatanga hei whakakaha, hei hāpai i te reo Māori. Kia āta tirohia e ia ngā kura kaupapa, me te āwhina nui i ngā kaiwhakaako o roto i ngā kura kaupapa. I ngā wiki tata nei i whāwhā haere a Flavell ki ngā rohe ki te whai whakaaro mō te kaupapa Whānau Ora, ā, he mārama te kite he mahi nui ki te hāpai i ngā kaupapa katoa o ana tumuaki o tau kē. Heta Gardiner, Te Karere.